So, wollen mer mal wieder weitermachen? Okay, was hammer denn für Aufgaben? Wir sind ja zuletzt, sind mer nach San Fierro gekommen. Ja, und da sind mer jetzt. Und haben da so e Werkstatt übernommen. Gut, wir schauen mal da rein. Hey, homies. What up, Carl? What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you? What? Those assholes keep saying shit to me. Who said this to you? The construction workers up that hill. I'ma fuck 'em up. Nah, hold up. I got this. I need to go teach 'em a little respect, huh? That's right. Yeah. I've been thinking about getting me some new land anyway. Verjage die Baufirma. Ja, dann werden wir uns einmal um die kümmern. Und wir sollen alle Baucontainer und Vorarbeiter erledigen. Und am besten nehmen wir natürlich die Baufahrzeuge dazu. Ja, dann werden wir uns mal um die Brüder da mal kümmern. Ach, da kommt der erste Kandidat schon. Verschwind. Bevor die Cops kommen. Ach, die haben auch schon wieder am Hals. Moment einmal. Außer da. So, das war der zweite. Ja, Knarren haben die hoffentlich keine. Drei noch. So, noch zwei. Brennt unser Auto. Na, das Auto brennt nicht. So, was macht der da? Nix. So, dann den Container. Und dann haben wir da hinten im Eck noch einen. So, wir haben noch 1:40 Zeit. What's all that damn clatter? Holy crap, I didn't see nothing. Ach, die Toilette sollen wir in die Grube schieben und mit dem Zement zubetonieren. Okay, dann werden wir mal das einmal machen. Und es läuft zum Glück keine Zeit mehr. Jetzt hat er schon Knarre und das Ding brennt. Now don't be an idiot. So, jetzt haben wir natürlich die Bullen am Hals. Ach, da haben wir schon den ersten. Ja, das ist natürlich wieder ganz toll, wenn wir die wieder am Hals haben. So, wo sollen wir denn rumschieben? Ach, das ist da hinten. Ja, scheint wieder in der Katastrophe zu enden, die ganze Mission. Oh God, no! So, mit Bedacht. Oh God, I'm gonna barf! Gut, drin liegt er. Ja, jetzt sollte man vielleicht das Ding da wegfahren. Sonst können wir mit dem Betonmischer nicht hin. So, du lässt jetzt einmal das. So, dann nehmen wir mal den Zementmischer da, einen Kings. Und dann das mal zubetonieren. Ja, gut, der Typ, der wird irgendwann einmal ein Fossil werden. Aber jetzt sollten wir uns einmal nach Missionen umschauen, was einmal die dicke Kohle einbringt. Yeah, what? Yo, man, it's Jethro, dude. Hey, Jethro, what up? Well, I was talking to Cesar and, don't get me wrong, dude. I mean, you are one out there dude when it comes to driving, man. But Cesar, he told us how many cars you get through, dude. And me and Dwayne were like, "Whoa!" What is your point, Jethro? No, no point, man, no point. Just that there's an advanced driving school, like, just up the road from the garage, man. Like in Doherty. Driving school? Man, exactly what you trying to say, man? Nothing, man, nothing. It was Dwayne's idea. I think you're, you know, cool and shit. I better go, CJ. I'll see you later. Ja, wir können in eine Fahrschule gehen. Moment einmal. Warum schießt er denn auf uns? Aha. Don't move a muscle. Gut. Wir können in eine Fahrschule gehen und können da unsere Fähigkeiten etwas ausbauen. Eigentlich kann man mal die Mission machen, oder? Da hier die Bürgerwehrmissionen. Verdächtiger wurde zuletzt in der Gegend von Easter Basin gesehen. Ja, dann fahren wir mal da hin. Am besten mit Blaulicht. Das heißt, jetzt müssen wir erstmal da runnerkommen. Ach, da fahren wir gleich querfeldein, tät ich sagen. Geh weg. Wir haben's eilig. Ach, da haben wir ihn doch. Ja, und wie stoppt man den jetzt? Mit dem Motorrad ist das wieder so eine Sache. Können wir den schießen? Nicht. Oder nicht mal auf die Reifen schießen können? Aber viel Muni haben wir nicht. Das ist wieder das andere. Ach, fehlgeschlagen. Ja gut, dann hat sich das erledigt. Ja, mit dem Motorradl ist es etwas kompliziert, den aufzuhalten. Aber jetzt haben wir eine andere Mission, da wollen wir mal gleich mal da mal fahren. Ach, wir haben eine bestimmte Zeit nur zur Verfügung, um den zu stoppen. Ja, das macht die Sache etwas komplizierter. Das ist allerdings ein Motorradfahrer. Tja, nur das Problem ist, mit dem Schießen. Ja, das ist irgendwie da etwas. Ja. Etwas blöd zum Steuern. Ich glaub, das war bei GTA 4 war das fast besser. Mit dem Schießen. Ja, das schaffen wir wieder nicht. Wir brauchen fast ein Ding. Ja, ein Polizeiauto oder irgendwas. Dann geht es deutlich leichter, dann können wir die Typen einfach runnerfahren. Haben wir nicht zufälligerweise irgendwie ein Polizeiauto da? Weil mit dem Moped ist es etwas beschissen. Ja, jetzt wenn man wieder einen braucht, ist keiner da, wie immer halt. Das ist fast wie in Wirklichkeit. Ja, ich seh im Moment gar ko Polizeiauto. Vielleicht könne mer uns eins anlocke. Jetzt werre mer einfach mal so mache. So, jetzt hammer den Penner abgeknallt. Ja. Es kimmt koner. Ach, der Opa kimmt. Verschwind! Da gibt's nix zum Sehn. Und hammer jetzt... Wie, es kimmt jetzt gar ko Polizei mehr? Ja, jetzt hammer da so ein Massaker gestartet und es kimmt überhaupt ko Polizei mehr. Oder stört das in der Kleinstadt konen? Got a gun in your face, huh? Ach, da hinten is ein Zivilpolizist. Also einer ohne Fahrzeug. Ja, Leit, also, wenn mer uns mal verhaften lassen wollen, dann kimmt koner. Gut, dann könne mer da erst einmal net weitermache. Also ich wollt jetzt mal ein paar Bürgerwehr-Missionen mache, aber scheinbar kimmt ko Polizei oder so was.